Wedi iddi gasglu hen enwa ar afon Llyn ac Ifionydd, mi drodd Glenda Car I sylw at hen enwa o Ynys Môn, ac yn dilyn llwyddiant poblogaidd y cyfrola hynny, mi fydd yr un croeso i'w chyfrol am feirionydd. Ac un o'r llefydd sy'n cael sylw yn y llyfr ydy Gwanas yma, a petai gen I ryw gymaint o lais canu sy'n nhw'n ei tharo hi, a sôn am deio ar ei ffordd I dywyn, ond diolchwch, dwi ddim am wneud hynny. Ond tybad, ydych chi wedi dyfalu be di ystyr yr enw Gwanas? Meddwl am yr enw Gwanas, mae mor gyfarwydd yn tydi, ac eto mae'n ddiarth mewn ffordd. Ac mae yna ddwy ystyr i'r enw, sef yr enw yn hollol llythrenol ydy rhyw fath o beg neu hoelan bren ar wal sgubor I hongian harnas neu ger cyffylar yno fo. Ond mae yna ystyr ffigurol hefyd yn yr ystyr o nawdd neu ymgeledd. A dyna'r ystyr yn Gwanas, dwi'n meddwl, achos hen fferm yn perthyn I urdd y marchogion Sant Ioan oedd Gwanas, ac oedd nhw'n amgeleddu fforddolion pobl oedd ar y daith. Drwy'r blynyddoedd mae debyg, hyd yn oed yn y weddol, ddiweddar ysdach chi'n meddwl am yr hen rigwm wrth fynd efo deio I dywyn. Maen nhw'n sôn am mynd heibio'r dinas, bara a chaws a gaed yng Ngwanas, meddyn nhw. Wedyn mae'n amlwg fod o di bod yn arfer yno I gael ymgeledd a nawdd, a dyna'r ystyr yn Gwanas. Ac mae llyfr Glenda Car wedi bod o gymorth I deulu'r brandy ger Mallwyd I ganfod ystyr enwi cartra. Brandy da ni'n ddeud ar lafar, ond wrth gwrs y brandy di enw cywir ar y cartre. A mae cael y wybodaeth gan Glenda Car yn y llyfr wedi bod yn gymorth mawr I ddysgu mwy am yr adeilad. A mae yna sôn bod y tŷ wedi bod yn dafarn ar ryw oes, ond ebran porthiant I gyffyle, dyna'r cysylltiad, di oedd yn byd I wneud efo brandy i'r ddiod. Mae hi'n un o enwa strydoedd mwyaf adnabyddus Blaena Ffestiniog ac am bod Blaena le mawr, mae naturiol bod yna wahanol ardaloedd fel Maen Offeren o fewn y dre. Mae bryncyn Maen Offeren I hun draw fancw, ond tybad ddylwn I fod yn dweud Maen Fferam. Dim Maen Offeren ydi o chi, llygriad ydy'r enw yma. Maen Fferam ydy'r enw iawn te. Ac mi o na faen yna. Mewn fferam, a beth I fferam ydy ffarm. A mae'n enw cyffredin iawn ar ffarm y Sir Fôn. Felly maen y ffarm ydi o. Ac mi o na faen mawr ar y ffarma ar un adog. A gafodd maen I ddryllio ar darna honno fo I ddefnyddio I godi capel Maen Offerem. Ond maen fferam mae'r trigolion yn dweud o hyd. Fel mae Gwyn Thomas yn dweud yn hunan gofiant, Maen Fferam. A dyma fi na, fel deio, bron iawn a chyrraedd Tywyn. Ac mae yna enw ar gyrion y dre yma sydd wedi ngogles I erioed. Os o'n wedi cael pint bob tro mae rhywun wedi gofyn I fi o ble mae'r enw Pall Mall yn Tywyn mae wedi dwad, sy'n wedi gwneud aml I fil o bunna ben heddiw. Ond dim busnes o Llundain adeiladodd o lle blynyddoedd maith yn ôl a cysylltiad cri o Llundain. A dwi gofyn aml iawn pa un oedd gyntaf, os mae Pall Mall yma ddodd gyntaf, anta Pall Mall yn Llundain ddodd gyntaf. Mae gennych chi ddyfyniad ar y clawr cefn fan hyn gan Sir John Morris Jones yn dweud na neb ond ffyliad sy'n trio esbonio enwa llefydd. Glenda, dwi wedi cael taith hynod ddifyr o gwmpas Sir Feirionydd. Ffyliad neu beidio, Glenda, mae'n waith pleserus. Yndi, mae o, ffyliad neu beidio. Dwi wedi mwynhau gweithio ar enwau lleol dros y blynyddoedd, do wir. Sgynna I a llawer un arall, dim ond diolch I chi, Glenda. Mae'n bod yn blesar I ni hefyd yn dilyn y trywydd. Da iawn.